Azul d aḥmayan. Urgaɣ. Urgaɣ kkateɣ aqeṣṣab. Urgaɣ ttesseɣ ccrab. Urgaɣ heddreɣ weḥd-i. Urgaɣ ssawaleɣ i tilifu. Urgaɣ. Urgaɣ ttazzaleɣ. Urgaɣ ɣliɣ-d. Urgaɣ ṣubbeɣ. Urgaɣ uliɣ. Urgaɣ ufgeɣ. Urgaɣ ttxemmimeɣ. Urgaɣ. Aywa. Urgaɣ. Urgaɣ ttazzaleɣ. Urgaɣ ǧǧiɣ-ten akk. Urgaɣ nekk i d aneggaru. Urgaɣ. Ttarguɣ. Ttamneɣ s targit. Mi ggummaɣ ad ḥerkeɣ. Tellement ttarguɣ. D'ailleurs, timsal-iw akk ferruɣ-tent di tirga. Même Crif Mellal, urgaɣ, ssufɣeɣ-t-id di lḥebs. Urgaɣ, ssufɣeɣ-t-id di lḥebs. Acquitté, ferḥen akk lɣaci ad ttheggizen. Urgaɣ. Urgaɣ Lwennas Meɛtub, wellah ar t-urgaɣ. Wellah ar t-urgaɣ, urgaɣ Lwennas Meɛtub, iruḥ-d ar Iɛeẓẓugen. Comme d'habitude, am akken ur yemmut ara akk. Urgaɣ. Nemlal deg Iɛekkuren. Urgaɣ. Urgaɣ ṭṭaxreɣ i ccrab. Umbeɛd ulac d acu ara xedmeɣ. Nudaɣ akk acu ara sweɣ, ulac. Ula d aman ulac. D acu xedmeɣ? Ruḥeɣ ttẓallaɣ bac ad d-ifk Rebbi aman ad sweɣ. Urgaɣ. Urgaɣ ṭṭaxreɣ i ccrab. Umbeɛd fudeɣ, ulac acu ara sweɣ. Qqareɣ-as i Rebbi efk-iyi-d ad sweɣ. Ulac acu i d-yefka. Ruḥeɣ ttẓallaɣ. Qqareɣ-as i Rebbi efk-iyi-d ad sweɣ. Amek tettaxreḍ i ccrab, tettnadiḍ aman, ur n-tufiḍ ara? Urgaɣ, ad k-qqareɣ urgaɣ. Ur yettqas ara. Ma k-d-iniɣ urgaɣ, c'est que urgaɣ. Iḥeqqa urgaɣ. Aḥeqq Rebbi, ad ken-teẓreḍ acu i urgaɣ. Ad wen-tt-id-iniɣ neɣ xaṭi? Ǧǧiɣ ačamar ar da. Ḥemmlen-iyi akk medden. Azekka-nni ṣṣbeḥ dduqseɣ-d, ufiɣ-d ur sɛiɣ ara ačamar. Ugadeɣ ad ffɣeɣ, parce que ẓriɣ kerhen-iyi medden. Ugadeɣ ad iyi-kerhen medden, dɣa ur ffiɣeɣ ara. Wellah ar urgaɣ. Urgaɣ diɣen takit, Ǧǧiɣ ačamar ulac cclaɣem. Lɣaci akk ttazzalen-d ar ɣur-i. Ḥemmlen-iyi akk surtout tilawin. Ssusufeɣ ɣer tqerɛatin n waman. Umbeɛd asmi dduqseɣ, ukiɣ-d, ufiɣ-d belli ulac cclaɣem, ulac ačamar. Ad ur ffiɣeɣ ara, ugadeɣ medden ay kerhen. Qqimeɣ kan akken i targit-nni, ḥemmlen-iyi medden s učamar mebla cclaɣem. Urgaɣ. Ilha targit, argu, argu, a Ḥmed. Urgaɣ ur ttwaliɣ ara. U yerna leḥḥuɣ anda i yi-ihwa. Ziɣen tagi, ziɣen tagi, ttnadiɣ nnwaḍer-iw ur t-ufiɣ ara. Dɣa ur zmireɣ ad lḥuɣ, qqimeɣ, ẓer tirga mxalfa. Armi ssawleɣ s tilifu i tmeṭṭut-iw, nniɣ-as anda teǧǧiḍ nnwaḍer-iw? Tenna-k ata sufella n ufrijider. Ruḥeɣ imir xeddmeɣ akka, xeddmeɣ akka, armi t-id-ufiɣ, lsiɣ-tent. D wamek i ffɣeɣ imir. Urgaɣ! Ay, ay, tewɛer targit, ziɣen. Urgaɣ nnuɣeɣ d yezgaren. U yerna rniɣ-ten akken llan. Awa nekkini. Nekkini ǧehdeɣ. Izgaren terniḍ-ten. Ih, rniɣ-ten, ih. Mbeɛd asmi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, xeẓreɣ akk akkagi izgaren akk, ziɣ deg umeṭreḥ i lliɣ ulac. Urgaɣ di lexla i lliɣ. D izgaren n TikTok ukud ttnaɣeɣ a Ḥmed Aberkan. Ah, dayen, smeḥt-iyi. D izgaren n TikTok ziɣ, ad ttuɣ agad Rebbi. Urgaɣ. Ruḥ ad rekbeɣ alɣem, ɣliɣ-d. Urgaɣ. Aw, ur d-qqar ara turgaḍ alɣem, ah. Aḥeqq Rebbi ar urgaɣ alɣem. Deg wasmi keččmeɣ ɣer Ccix Kuku, ttafeɣ ileɣman dinna, urgaɣ alɣem. Amek a Ccix Kuku ileɣman? Ɛawed, ilaq ad tfehmeḍ acu i d-qqareɣ, ɛawed, après mbeɛd, nadi. Amek après? Ruḥ ad rekbeɣ alɣem. Awa ɛlaya, ɣliɣ-d. Ur ssineɣ ara, nekk mačči d-kkreɣ ara nekkini d ileɣman. Aḥlil. Terwi lberwi. Urgaɣ. Ad targuɣ kul, ad targuɣ kul ass. Urgaɣ ussan-agi iɛeddan, ttruɣ, ttruɣ. Imeṭṭawen, axlul, aldayen. Ad ttruɣ, ẓer ad ttruɣ. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, xelɛeɣ. A winnat, ma targuḍ akken tettruḍ, yuɛer. Et après, ḥku-yas-id kan, bla Rebbi ma nniɣ-awen-tt-id. Ah, ǧǧet-tt kan akkenni. Wallah, ma nniɣ-awen-id acuɣer. Ah. Eh ben, awen-d-rnuɣ tiḍ, ihi urgaɣ d taḍsa, ferḥeɣ, ttɣenniɣ, ceṭṭḥeɣ, jeddbeɣ. Et après, bla Rebbi ma nniɣ-awen-tt-id. Qqimet akkenni. Urgaɣ. De toute façon, urgaɣ. Ass-agi terwiḍ-aɣ s targit-agi, a Ḥmed Aberkan. Ibaɛ urgaɣ. Urgaɣ. Ttarguɣ iǧadarmiyen, a widak d ṣṣeḥ. Ttarguɣ ipulisen, a widak d ṣṣeḥ. Ttarguɣ lɛesker, a widak d ṣṣeḥ. Ttarguɣ imesbaṭliyen, a widak d ṣṣeḥ. Eh, ya ddin Muḥemmed, ṣafi wigi akk d ṣṣeḥ. Allah ar wigi ar d ṣṣeḥ. Axxam iqewqawen. Tettarguḍ ijenyuren? Jamais urgaɣ-ten. Tettarguḍ ṭṭebbat? Jamais urgaɣ-ten. Tettarguḍ les gynécologues? Jamais urgaɣ-ten. Tettarguḍ yiwet n lḥaǧa, acu? Lecyax n lǧameɛ. A widak ttarguɣ-ten. Widak ihi d ṣṣeḥ llan. Ṣafi targit-agi mačči mxalfa. Tinna mačči d targit. Tinna d aṣraɛ i s-qqareɣ. Ma tiliḍ deg umeṭreḥ tṣerɛeḍ, ad tettmektayeḍ, ad tettxemmimeḍ, ad tettwaliḍ, ad ten-tettwaliḍ. Waki ttwalin. Ẓerb lɛesker d lecyax n lǧameɛ. Lecyax n lǧameɛ d tawwurt, nutni d leḥyuḍ, les militaires d agryaj, sufella lḥiḍ n ipulisen d iǧadarmi. Ya ddin Muḥemmed. Ah, wa zik axir a weddi. Zik ur nettargu ara akk. Ayen ila ur s-yeẓriḍ aqbayli yurgan. Wallah, ar jamais yurga uqbayli, waya kan, yeɛni ttmesxireɣ fell-awen. Aḥeqq Rebbi, ar jamais urgaɣ, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Xeddmeɣ les cauchemars. Ini-d akka, ini-d les cauchemars i txeddmeḍ. Mačči d targit, parce que yella targit, yella les cauchemars. Nekk d aqbayli, teẓriḍ belli jamais urgaɣ. Teẓriḍ belli nekkini d aqbayli, les cauchemars kan i xeddmeɣ, deg wasmi d-kkreɣ d les cauchemars. Ar ass-a n wussan. Ad k-ixdeɛ Rebbi, tkellxeḍ-iyi. Anaɣ a Rebbi ma lhant-iyi. Tella yiwet la vidéo tettsirkuli, tleḥḥu. Yiwet tmeṭṭut tettwanɣa, s twacult-is. Yelli-s tfilmi-d, argaz-is yettferriǧ. Ad twalim anda tessaweḍ tneslemt. I tagi daɣ turgaḍ a Ḥmed Aberkan. Tagi urgaɣ-tt. Daɣ tt-urgaɣ. Ẓriɣ belli ad teffeɣ ar wannect-agi. Ad nteddu s tneslemt-agi, s ddewla-agi tamesbaṭlit, ara nteddu ar teswiɛin qerriḥen. Yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas akka. Acu ara txedmeḍ? Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Urgaɣ. Wellah ma nniɣ-awen-id d acu. Ad tt-neǧǧ akka ar ass nniḍen, ad wen-d-iniɣ d acu yurgaɣ. Urgaɣ, ttarguɣ toujours. A weddi, ur ttmesxir ara, a weddi Ḥmed Aberkan. Déjà kečč d aqbayli, mačči d aṛumi, mačči d aɛrab, mačči, wi lukan telliḍ d wiyaḍ, ad tettarguḍ. Ini-d xedmeɣ les cauchemars. Mais s teqbaylit ur ẓriɣ ara isem-is, les cauchemars. Ttefriwiseɣ. Ini-d afriwes. Ba ttefriwiseɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mouah. Fahem ifhem, mmi-s n leḥram ad yewhem.